Нӕ программӕйы абоны уазӕг у не мкусӕг лӕппу, ӕрыгон поэт ӕмӕ журналист, литературон журнал «Мах дуг»-ы дунеон премийы лауреат Уртаты Сӕрмӕт. Литературон журнал «Мах дуджы» бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ уыдис. Ерыл 87 азы рацыдис, фӕлӕ фыццаг хатт дзы бӕрӕггонд ӕрцыдис кадджын уавӕры литературон премийы конкурс. Расидтыстӕм ӕй афӕдз размӕ мадӕлон ӕвзаджы бон куы уыдис, гъеуӕд. Цыбыр рӕстӕгмӕ райстам тынг бирӕ сфӕлдыстадон ӕрмӕг автортӕй. Уыдон уыдысты канд Ирыстонӕй нӕ, фӕлӕ ма ӕгас дунейы цы диаспорӕтӕй, гъе уыдонмӕ дӕр арвыстам нӕ хъусынгӕнинаг ӕмӕ райстам суанг Туркӕй дӕр ма ӕрмӕджытӕ. 116 авторы, уый гыццыл нӕу. Уыдис нӕм ӕффондз номинацийы поэзи, прозӕ, публицистикӕ, аивадон тӕлмац ӕмӕ драматурги. Уымӕй уӕлдай ма кармӕ гӕсгӕ дӕр дихгонд цыдысты ӕртӕ къордыл кӕстӕртӕ, астӕуккаг кары ӕмӕ хистӕртӕ. Мах дуджы литературон конкурсы тыххӕй куы базыдтон, уӕд расӕгӕй фыццаг дызӕрдыг кодтон, нӕ зӕгъ мын рауайдзӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мах дуджы сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксанӕ мӕнӕн ныфс бавӕрдта, мацӕмӕй, дам, тӕрс, уый, дам, фыццаджыдӕр дӕуӕн уыдзӕн фӕлтӕрӕн, фӕлварӕн, ӕппындӕр куы ницы бынат райсай, уӕддӕр, дам, дын уый стыр ахъаз уыдзӕнис. Дӕхи уацмыстӕ дӕр, дам, равдисдзынӕ, стӕй дӕ алыварс цы фысджытӕ ӕмӕ поэттӕй, уыдон хуыздӕр базондзынӕ. Мод ӕз дӕр балӕвӕрдтон мӕ дыууӕ эссейы конкурсмӕ. Гусалты Барис публицистикӕйы хайады сӕргълӕууӕг у ам журналӕн ӕмӕ тынг карз у редакци кӕнынмӕ. Фӕлӕ мӕнӕ иу хъуыдыйад дӕр куы ссары искӕмӕн, уӕд фӕзӕгъы, мӕнӕй бакусын хъӕуы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Сӕрмӕты куыстытӕ куы федта, уӕд сӕ ӕрбахаста, йӕ кар ын нӕма зыдта. Уый фӕстӕ сӕ мыхуыр дӕр кодтам ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, Ай чи у? Уый зӕгъын у Сӕрмӕт, ӕрыгон лӕппу. Ай дам ӕрыгон нӕу. Барис, уый мӕнӕ ахуыр дӕр нӕма фӕцис, университеты ахуыр кӕны. Уый гӕнӕн нӕй, ай у мӕнӕ Аскар чи у, ахӕм нӕлгоймаджы фыстытӕ сты адон. Ӕмӕ мӕ мидбылты бахудтӕн ӕмӕ мын уӕд фӕстӕ афтӕ зӕгъы, уӕдӕ ма ӕрбахон мӕ семӕ базонгӕ уон. Кӕронмӕ дӕр ӕй нӕ уырныдта, ома ӕрыгон абон нӕ ӕрыгӕтты хсӕн ахӕм арф хъуыдыгӕнӕг минӕвар ис фӕсивӕдӕй, уый стӕй арф хъуыды уый иу у, фӕлӕ ма ӕвзаджы ахорӕнтӕй пайда кӕны, ӕвзаджы ад чи нкъары ӕмӕ сӕ йӕ уацмыстӕ уыдонӕй чи сныв кӕны, алы ахорӕнтӕй йе уый. Ӕмӕ мӕнӕн тынг ӕхсызгон у йӕ уыцы хъуыддаг. Канд мӕнӕн нӕ, мӕнӕ редакцимӕ куы рбацыди, уӕдӕй афтӕ радав-бадав кодтам, нӕ фырцинӕй. Афтӕ вӕййы, арӕх нӕ вӕййы. Алы заманы дӕр равзӕрынц цавӕрдӕр ахсджиаг хӕзнатӕ, адӕм аргъ кӕмӕн фӕкӕнынц, ахӕм мадзӕлттӕ, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ закъӕттӕ. Фӕлӕ сӕ ахадындзинад вӕййы рӕстӕгмӕ, цалынмӕ ӕхсӕнады сӕ нысан феххӕст кӕнынц, уӕдмӕ. Уыйадыл адӕм ног царды къахыл куы слӕууынц, уӕд сабыргай ӕгъдӕуттӕ лӕмӕгъ кӕнын райдайынц. Иутӕ дзы ферох вӕййынц ӕмӕ ма сӕ фӕзонӕм ӕрмӕст традицийы хуызы. Иннӕтӕ ӕхсӕнады баззайынц ӕмӕ кӕнӕ сӕ тых асӕтты, кӕнӕ та цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ сӕхиуыл баййафынц. Ӕмӕ йӕ бирӕтӕ ӕмбарынц, цард иу ран кӕй нӕ лӕууы, фӕлӕ цӕугӕдонау размӕ кӕй згъоры. Ног дуг, ног фӕлтӕрӕн. Адӕймаджы, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ алы дӕсныйадыл дӕр сахуыр кӕнӕн ис. Фӕлӕ фыссӕг ӕмӕ поэтӕй та хъӕуы райгуырын. Ома дыл Хуыцауы арфӕ куы нӕ сӕмбӕла, уӕд хуымӕтӕджы поэт суӕвӕн нӕй. Ацы хъуыдыимӕ разы у Уртаты Сӕрмӕт дӕр. Курдиат ӕрдзӕй рахӕсгӕ у, фӕлӕ адӕймаг йӕхиуыл куы нӕ куса, ӕрвылбон йе сфӕлдыстадон ӕрмдзӕф фӕхуыздӕр, фӕаивдӕр кӕныныл куы нӕ архайа, уӕд йӕ курдиат сындӕггай бамынӕг уыдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Сӕрмӕтӕн уымӕй тӕссаг нӕу. Лӕппу зӕрдиагӕй архайы, цӕмӕй цы фыссы, уый адӕмы зӕрдӕтӕм хӕццӕ кӕна, цӕмӕй йӕм хъусой ӕмӕ йӕ ӕмбарой. Мӕхӕдӕг мӕхи поэт нӕ хонын, нырма йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын. Архайын, чи зоны, мӕ мын хуыздӕр рауайа, фӕнды мӕхи дӕр. Фӕлӕ йер мӕнӕ кӕй зонын поэттӕй, кӕй ӕмдзӕвгӕтӕ бакастӕн, уыдонӕй ахӕм хатдзӕг скодтон мӕхицӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ поэт йӕ бон уа йӕ зӕрдӕйы, йӕ уды рӕбинаг бынат цы хъуыдытӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ ис, уыдон гӕххӕтмӕ рахӕссын. Уымӕй уӕлдай ма, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ фыссӕг, поэт дзырдтӕй ныв кӕна ӕмӕ йӕ чи кӕса, уый зӕрдӕмӕ хӕццӕ кӕна. Ӕвӕццӕгӕн ма уымӕй уӕлдай ӕргомӕй хъуамӕ дзура, цардарӕзт куыд у, чи зоны, кӕмдӕр цыдӕр разы кӕд нӕу, уӕд йӕ ныхас зӕгъын ӕргомӕй ӕнӕсайгӕ зӕгъа йӕ хъуыды. Ома йӕм хъуамӕ ныфс уа, зӕгъын йӕ хъуыды, стӕй йӕ зондахаст хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ философон куыд фӕзӕгъынц, ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, бындурон, фидар ӕмӕ арф. Сӕрмӕт йӕ къухмӕ фыссӕджы сис кӕй райста, уым, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ диссагӕй ницы ис. Йӕхицӕн дӕр курдиат ӕрдзӕй лӕвӕрд у. Стӕй йӕ хистӕртӕй бирӕтӕ, цы йӕ фыды, цы йӕ мадырдыгӕй, ӕмхиц уыдысты аивадмӕ. Се хсӕн уыдис хӕдахуыр фӕндырдзӕгъдӕг ӕмӕ зарӕггӕнӕг, хӕдахуыр нывгӕнӕг, кадӕггӕнӕг ӕмӕ поэт. Туг та авд фӕлтӕры хӕссы, фӕзӕгъынц. Ер мӕнӕн мӕ мады фыдыфыд хӕдахуыр фӕндырдзӕгъдӕг уыдис. Йӕхӕдӕг сахуыр кодта фӕндыримӕ, фӕцалх ис. Мӕ уӕр хъӕуы цыфӕнды циндзинад хабар уыди, уӕд-иу уымӕ ӕрбахуыдтой. Мӕ тынг арӕхстис. Зарджытӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ фыста. Фӕлӕ хӕсты рӕстӕг нал сыздӕхт, уыцы хабар ма хъуыды кӕн, фӕлӕ уымӕй уӕлдай ма цы зӕгъон, мӕ фыды фыд уый тынг уарзта. Йӕхӕдӕг ӕртӕ кълас йеддӕмӕ нӕ фӕци. Фӕлӕ мӕнӕ поэзи уа, стӕй литературӕ, ирон литературӕ ӕппынӕдзух йӕ къухы уыд чиныг. Кӕд ӕй йӕ хъуыды кӕнын, гыццыл куы уыдтӕн, уӕд ӕз уыдонимӕ хъомыл кодтон мӕ дед, мӕ бабуимӕ ӕмӕ ӕппынӕдзух йӕ къухы уыди чиныг. Дӕуӕн дӕр-иу кастысты, ӕвӕццӕгӕн, уацмыстӕ, нӕ? Куыннӕ, йӕ-иу афтӕ дӕр уыдис ӕмӕ изӕрыгон, кӕдфӕнды дӕр-иу афтӕ уыдис ӕмӕ-иу куы рбатымбыл стӕм, изӕрыгон куыстытӕ фестӕм хъӕуы мидӕг, уӕд-иу мӕ фыдыфыд хуыссӕны мӕ нӕхи раивтам. Мӕ ус йӕ дӕлфӕдты кӕннод йӕ фарсмӕ ӕрхуыссыдтӕн. Мӕ-иу мын райдыдта дзурын аргъӕуттӕ, кӕннод исты худӕг таурӕгътӕ, аргъӕуттӕ. Мӕ уым афтӕ лӕмбынӕг хъуыстон, нӕ мӕ мӕм тынг цымыдисаг кастысты. Мӕ фыд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ кары уыдаид, уӕд фӕцалх ис ӕмдзӕвгӕтӕ фыссынмӕ. Фӕлӕ уый фӕстӕ куыддӕр йӕ цард аивта, уымӕ йӕ нал ӕвдӕлди, мӕ афтӕмӕй баззадысты. Фӕлӕ уый дӕр иуцасдӕр рӕстӕг, иу-цалдӕр азы фыста ӕмдзӕвгӕтӕ. Ер зӕгъӕм, бахъуыдис дӕ исты радзырд ныффыссын дӕ сывӕллоны бонтӕй, уӕд цавӕр цауы тыххӕй ныффыссис? Цаутӕ бирӕ сты, фӕлӕ ирддӕрӕй цы баззадис, уыдон сты, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ куыд загътон, афтӕ. Мӕ мӕ дед, мӕ бабуимӕ баст, уымӕн мӕ уыдонимӕ хъомыл кодтон. Цы афтӕ тынг цымыдисӕй ӕрхъуыды кӕн. Афтӕ-иу рауад ӕмӕ рухс ахуыссыди. Мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ цыди. Ӕрмӕ ӕрхъуыды кӕн, мӕ рухс ахуыссыди, о, мӕнӕ зӕгъын, цы хорз у. Ницы нӕ хъыгдары, басым-иу бӕстӕ. Мӕ-иу мах мӕ дедимӕ иумӕ суг дӕр бахастам, арт-иу пецы бандзӕрстам. Мӕ нӕ хуыссӕн уыдис пецы тӕккӕ хӕдфарсмӕ. О, мӕ уым иумӕ нӕхи руагътам ӕмӕ та иу раз райдыдта дзурын цы. Таурӕгътӕ диссӕгтӕ, нӕ? Дисы бацыдтӕн, тынг цымыдиссаг мӕм касти, сывӕллон куыд вӕййы. Стӕй ӕрдз тынг уарзтон. Иу фос фӕд куы ацыдтӕн, уӕд-иу кӕдфӕнды дӕр афтӕ хӕхтӕм дӕр кастӕн. Ӕппӕты тынгдӕр та-иу мӕ зӕрдӕмӕ цыд. Арв-иу нӕрын куы райдыдта. Кӕс-ма, бирӕтӕ дзы тӕрсгӕ кӕнынц. Арв-иу нӕрын райдыдта, мӕ-иу дон калын райдыдта. Мӕ-иу уыцы афон слӕууыдтӕн, мӕ къухтӕй уӕлӕмӕ систон, мӕ афтӕ уӕларвмӕ кастӕн, диссаг мӕм кастис, цыдӕр хорз. Мӕ ныххуылыдз хӕдзармӕ ӕрбацыдтӕн, фӕлӕ цыдӕр ӕхцондзинад мын лӕвӕрдта. Цӕй тыххӕй уый зоныс? Уымӕн ӕмӕ поэты зӕрдӕимӕ райгуырдтӕ. Ӕз афтӕ ӕмбарын. Дӕргъӕвсгомы ӕрдзы рӕсугъддзинад, бабайы таурӕгътӕ ӕмӕ аргъӕуттӕ, сӕ хъӕубӕсты цардыуаг ӕнӕмӕнг фӕзындысты лӕппуйы рӕзгӕ удыл ӕмӕ йӕ сразӕнгард кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ фыссынмӕ. Адӕймаджы зӕрдӕ рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕй куы байдзаг вӕййы, уӕд сӕ бар-ӕнӕбары рахӕссы гӕххӕтмӕ. Афтӕ Сӕрмӕт дӕр. Стыр Хуыцауы минӕвар, сызгъӕрин Уастырджимӕ бакувӕм. Уӕлдай тынг та лӕппуйы зӕрдӕ аивад агайдта. Хохы Дӕргъӕвсы-иу исты мадзӕлтты рӕстӕг сӕ клубы фӕндыры цагъд куы азӕлыд, кӕнӕ-иу героикон зарӕг куы ракодтой, уӕд-иу цавӕрдӕр ӕнахуыр тых йӕ уды бацыд. Цӕстытӕ-иу доны разылдысты, нал ын-иу фаг кодта улӕфт. Фӕлӕ афтӕ цӕмӕн уыд, ахӕм ӕнкъарӕнты уацары-иу цӕмӕн бахауд, уый йӕхӕдӕг дӕр не мбӕрста. Чи зоны, ахӕм ӕнкъараг лӕппуйӕ рауадаид хорз артист. Фӕлӕ скъолайы фӕстӕ нӕ абоны хъайтар равзӕрста журналисты дӕсныйад ӕмӕ бацыд Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университетмӕ. Фараст къласы куы фӕдӕн Дӕргъӕвсы, уӕд дарддӕр мӕхи раивтон горӕтмӕ дон цыппӕрӕм скъоламӕ. Уым арӕх архайдтон алыхуызон мадзӕлтты, конкурсты. Мӕ уымӕ сразӕнгард кодта ӕмӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Хъарданты Тамара, зӕгъгӕ. Уый мын зӕрдӕ бавӕрдта, цӕмӕй журналистикӕйы факультетмӕ бацӕуон. Уый мӕ федта курдиат ӕмӕ мын загъта, дӕуӕй, дам, ӕвзӕр журналист нӕ рауайдзӕн. Ӕз дӕр мӕхи мидӕг ахъуыдытӕ кодтон, мӕ расӕге уыцы хатдзӕгмӕ ӕрцыдтӕн, дарддӕр журналистикӕйы дӕсныйадимӕ кӕй бабӕтдзынӕн мӕ цард, уый. Мӕ бацыдтӕн журналистикӕйы факультетмӕ. Уым дӕр мӕм тынг рӕдауӕй ракастысты, чи дзы уыди ахуыргӕнӕг, уыдон иууылдӕр дӕсны ахуыргӕнджытӕ сты, чидӕртӕ дзы нал и, Тедтойты Зинаидӕ. Уый ӕз уырдӕм куы бацыдтӕн, уӕд мӕ йӕхимӕ, куыд ӕй зӕгъон, йӕ рахиз базыр бын бакодта. Йемӕ фыццаг статья ныффыстон, иронау наукон статья, уый дӕр баст уыдис телеуынадимӕ. Паддзахадон телеуынады амонӕджы тыххӕй уыдис мӕ статья мӕ уымӕй фӕстӕмӕ райдыдтон мӕхиуыл кусын. Нӕ гыццыл лӕппу, афтӕ йӕ хонӕм, уый тыххӕй мӕ нырма фыццаг къахдзӕфтӕ кӕны журналистикӕйы, фӕлӕ ахӕм уӕндон сты ӕмӕ мӕ уырны фидӕны зындгонд журналист кӕй уыдзӕн, стӕй фыссӕг дӕр ма. Уый ма нӕ фыццаг фембӕлд уыдис цалдӕр азы размӕ, уӕд ма куыстон телерадиокомпани «Алани» информацион хайады ӕмӕ йӕ Тедтойты Зинаидӕ Хасанбегы чызг, журналистикӕйы чи ахуыр кодта, уыдонӕй се ппӕт дӕр зонынц. Уӕд уыдис журналистикӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг. Уый ӕрбарвыста, цӕмӕй информацион куысты хабӕрттӕ йӕ курсовой куыст кӕй хонынц, уым сӕ равдиса, равӕра. Афтӕмӕй уыдис нӕ фыццаг фембӕлд. Уӕздан, фырнымд, фӕлӕ куыдӕй бахъуыды кодтам, Пушкины хуызӕн нӕм се ппӕтмӕ дӕр фӕкаст. Ӕмӕ ууыл лӕппу дарддӕр йӕ куыст кодта, ӕвӕццӕгӕн, студент, мах нӕ куыст кӕнӕм, ничи никӕй уыны. Рацӕй-рабон ӕмӕ телерадиокомпанийы разамонӕг Хъуысаты Тимур мӕм ӕрбадзырдта, уӕд уыцы рӕстӕг ӕз разамынд лӕвӕрдтон Алани райсом, зӕгъгӕ, ахӕм рауагъд уыдис мӕ йӕ хистӕр редактор. Мадам ма йӕм ӕркӕс, мӕнӕ йӕ Зинаидӕ та ногӕй ӕрбарвыста ӕмӕ зӕгъы, дзӕбӕх фыссы. Уым ӕрбацӕуӕд. Мӕ фыццаг текст куы рбарвыста, фӕрынчын ис, ме афтӕ зӕгъын, ома кӕд фӕрынчын дӕ, уӕддӕр кӕцон дӕ дӕргъӕвсаг, ома уым ӕртӕккӕ сӕрды бонтӕ, куывтытӕ цӕуы ӕмӕ ма дӕ хъуыдытӕ ныффысс. Цымӕ зӕгъын, мӕнӕ Алани райсомы куыд ныффыссис, мӕнӕ сценарийы хуызӕн ӕмӕ йӕ куыд равдисӕм, мӕ куы рбарвыста. Ӕмӕ текстмӕ куы ркастӕн ӕмӕ уыцы архаикон ныхӕстӕ куы федтон, уӕд дис кӕнын, зӕгъын, цымӕ йӕхӕдӕг ныффыста. Ӕмӕ йӕм бадзырдтон мӕ фӕрсын, Сӕрмӕт, ацы текст чи ныффыста? Дӕхӕдӕг? Мӕ уыцы уӕзбын, мӕ уӕзданӕй. Уымӕ йӕ кӕд ӕндӕр исчи ныффыста, уӕд ӕй ӕндӕр исчи бакӕсӕд. Ӕмӕ зӕгъын, нӕ зӕгъын, Сӕрмӕт, хорз фыст у, кӕд дӕхӕдӕг, уӕд мӕнӕ дын фондзы вӕрын мӕхи номӕй. Джимарайы алыварс цы диссаджы рӕсугъд ӕрдз ис, уый ӕнӕ барвӕндӕй цӕссайы. Цъитиджын хӕхтӕ сӕ ивылгӕ дӕттӕм ӕхсӕрдзӕнтимӕ, цӕттӕ, суадӕттӕ, хъӕдмӕ дидинӕг калгӕ сӕрвӕттӕ. Уырдыгӕй куы акӕсай, уӕд комы астӕу, хуссарварсырдыгӕй та фенӕн ис, иу уӕлвӕзран хох хъахъхъӕдур куыд ӕрбынат кодта, уый. Уырдыгӕй кӕсы ӕмӕ хъахъхъӕны комы алы къуымтӕ, раст цыма цӕргӕс йӕ тӕхӕнтӕ бӕрӕг кӕны, уый хуызӕн. Абон ма цалдӕр цӕрӕг хӕдзары ис ӕмӕ бирӕ хӕлӕтдзаг бӕстыхӕйттӕ. Ардыгӕй чысыл мыггӕгтӕ нӕ алыгъд, сӕ фылдӕр быдырмӕ, иу къорд бинонтӕ та дзы хъӕуӕй чысыл дарддӕр тъӕпӕн ӕрцардысты. Абон ацы бӕстыхай хуины Фӕзыхъӕу, цӕрӕг адӕмӕй ма дзы ис 10 хӕдзары бӕрц. Дыууӕ хъӕу цард гуылфӕй базмӕлы сӕрды кувӕн бонты рӕстӕг, хиуӕттӕ ӕмӕ къабӕзтӕ сӕ фыдыуӕзӕгыл куы бамбӕлынц, уӕд. Уый вӕййы Уацилламӕ кувӕн бонты афон, хӕхбӕсты адӕм дыууӕ къуырийы бӕрц фӕкувынц Уацилламӕ, цӕмӕй ӕрдзон тыхтӕ зӕхкуысты фӕллой ма бахъыгдарой, фӕлӕ бӕркадджын ӕмӕ тыллӕгджын аз куыд скӕна, хорджын ӕмӕ хосджын куыд уа. Дарддӕр та йын ноджыдӕр иу хӕслӕвӕрд радтон ӕмӕ та ногӕй та мӕ дисы бафтыдта ӕмӕ ме мбал журнал «Мах дуг»-ы сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксанӕйӕн равдыстон тексттӕ. Уый дӕр фӕдис кодта Барис Хозиты Рӕстдзинад-ы сӕйраг редактор ӕмӕ загътой, Лада, мӕнӕн ма йӕ ратт. Ӕрӕппын, Лада йӕ хицау нӕу, куыд уын ӕй радтон? Уый фӕстӕ царды фӕзилӕнтӕ алыгъуызӕттӕ сты мӕ ацы телекомпанимӕ ӕрбацӕуыны фӕнд куы скодтон, уӕд мӕ уыцы ӕнкъардӕй бафарста, ӕз та ома куыд кӕнон? Зӕгъын, дӕ хъысмӕт аразӕг ӕз нӕ дӕн, дӕхӕдӕг кӕс, куыд дӕ фӕнда, афтӕ. Емӕ мемӕ ӕрбацыдис, иумӕ ӕрбацыдыстӕм, уый дын нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ абон кусӕм иумӕ ӕмӕ мӕ йе сфӕлдыстадон мад кӕй хоны, уый мын у стыр ӕхсызгон ӕмӕ мыл, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр хӕстӕ дӕр ма ӕфтауы. Денис, салам. Ацы телекомпанийы афӕдзы дӕргъы кусын ӕмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд ӕй абонмӕ дызӕрдыг нӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ мыл чи амбӕлдис, кӕимӕ кусын абоны онг, уыцы сфӕлдыстадон къордмӕ уыциуӕй баивылдтон. Уайтагъд райдыдтон архайын ӕрмӕджытӕ цӕттӕ кӕнын, стӕй дзы чи уыд кусджытӕй, уыдон-иу кӕдфӕнды дӕр мӕ размӕ цыдысты. Кӕмдӕр-иу куы фӕкъуылымпы дӕн исты ахӕмы, уӕддӕр мӕм зулцӕстӕй никуы ракастысты. Иуылдӕр мын ахӕм, куыд ӕй зӕгъон, иумӕйаг хӕлар къорд стӕм, уый фыццаг хъуыддаг. Стӕй дзы авналӕнтӕ дӕр бирӕ фылдӕр ис, стӕй мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы ацы куыст. Цымыдисаг у съемкӕтӕм цӕуын, адӕмимӕ ныхас кӕнын, стӕй уымӕй уӕлдай хъӕздыг кӕнын ӕвзаг дӕр, стӕй зонындзинӕдтӕ дӕр. Национ телеуынынады фылдӕр кусынц ӕрыгӕттӕ. Мамайы рахъуыды кӕнут, нӕ уый фӕллой кӕнӕм дыууын цыппар сахаты суткӕйы. Нӕ? Ӕмӕ ӕппӕт уыцы рӕстӕг хъӕуы байдзаг кӕнын равдыстытӕй, цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕй. Ӕмӕ куыд ахсджиаг у ам ӕмгуыппарӕй мӕ иумӕ кусын, уый уӕхӕдӕг ӕмбардзыстут. Ирон редакцийы кусы фӕсивӕд фылдӕр. Ӕмӕ ахӕм хорз фӕсивӕд сты, нӕ телеуынад кусын куы райдыдта 2017 азӕй нырмӕ, уӕдӕй нырмӕ дзы чи фӕфидар ӕмӕ чи баззади, уыдон ныртӕккӕ куыд сырӕзтысты, уый мах нӕхӕдӕг уынӕм. Ер сӕрмӕт чи у, Уыртаты, уый та махмӕ кусы афӕдзы бӕрц. Ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ бирӕ рӕстӕг нӕ рацыди. Уӕдӕй абонмӕ йӕхи афтӕ хорз равдыста, ӕмӕ уый ӕмбисӕндты зӕгъинаг дӕр нӕу, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй нын балхӕдта нӕ зӕрдӕ йӕ уӕздандзинадӕй. У нӕ уый сӕрӕн лӕппустӕй уӕлдай ныхасгӕнӕг нӕу. Мӕнӕ йын хӕс лӕвӕрд радтай, мӕ уӕд ын зивӕгӕй скӕндзӕни. Ноджы ма дӕ фӕрсгӕ дӕр бакӕндзӕни, мӕ куыд хуыздӕр у ӕмӕ йӕ куыд скӕнон, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ мах ӕмбарӕм, адӕймаджы фӕнды ахуыр кӕнын, ӕмӕ дарддӕр йӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕныныл кӕй кусы, уый дӕр бӕрӕг у. Стӕй уӕлдай ахсджиаг та ӕмӕ нын ӕхсызгон уый у, ӕмӕ иронау раст кӕй фыссы, аив ӕвзагӕй кӕй фыссы, уый. Йӕ дзырдты рӕнхъӕвӕрд вӕййы ирон, ирон ӕвзагыл фыссы, ӕмӕ уымӕй ахсджиагдӕр махӕн ныртӕккӕ ницы и. Ӕрӕджы та мӕм бабар кодтой ахӕм проект ӕргомӕй, зӕгъгӕ. Мӕ мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис, уымӕн ӕмӕ дзы ӕрыгон фысджыты мӕ поэтты тыххӕй дзурын хъӕуы. Ӕмӕ сӕ зондахаст, сӕ хъуыдытӕ, стӕй уӕд сӕ поэзи базонын мӕнӕн ӕхсызгон у. Мӕ мӕ уый разӕнгард кӕны ӕхсызгондӕрӕй кусын ахӕм темӕтыл, ахӕм адӕмимӕ ныхас кӕныныл. Литературон иугонд Суадоны афӕдзӕй фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, архайын. Арӕх нын вӕййы фембӕлдтӕ, сӕмбырд вӕййӕм ӕрыгон адӕмӕй, фысгӕ чи кӕны иронау, уырыссагау дӕр. Ӕмӕ иумӕйаг стъолыл фӕныхас кӕнӕм, бакӕсӕм не мдзӕвгӕтӕ. Ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлтӕрддзинад. Стӕй уӕд ис фадат нӕ кӕрӕдзийы ӕмдзӕвгӕтӕ фехъусын, нӕ кӕрӕдзийӕн радзурын. Ӕрмӕст ӕрыгон адӕм дзы нӕ вӕййы, фӕлӕ зындгонд фысджытӕ чи ис нӕ республикӕйы, уыдон ӕрбахонӕм. Мурасты Римӕйӕн бузныг зӕгъын хъӕуы, ахӕм куыст кӕй кӕны фӕсивӕдимӕ. Рима у стыр патриот ӕмӕ хъуыды кӕны нӕ литературӕйы абоныл ӕмӕ фидӕныл дӕр. Литературӕйыл дӕр хъуыды кӕн, стӕй цы фӕсивӕд и, фысгӕ чи кӕн, уыдоныл раст мӕнӕ афтӕ цы узӕлы мадау. Ӕз куы бахастон ме мдзӕвгӕтӕ, уӕддӕр афтӕ, о, мӕнӕ цы хорз у, зӕгъгӕ мӕ алкӕуыл дӕр афтӕ у. Уӕлдай бузныг ма зӕгъын хъӕуы Римӕйӕн, хистӕры кары фысджытӕн нӕ кӕй бафӕдзӕхста, уымӕн. Фембӕлдтӕ нӕм куы вӕййы, уӕд нын бацамонынц, нӕ хъӕндзинӕдтӕ дӕр куыд хуыздӕр у фыст фӕдзӕбӕхдӕр кӕнын, цӕуыл хъӕуы кусын, аивдӕр куыд уыдзӕнис, ӕмӕ бузныг стӕм, ахӕм хъусдард нӕм кӕй цӕуы, уый тыххӕй. Сӕрмӕт, базонын мӕ фӕнды, бӕлвырд дӕуӕн цы у поэзи? Удӕнцой дын хӕссы ӕви дӕ хъизӕмарӕй мары? Афтӕ зӕгъдзынӕн, хъизӕмар мӕ нӕ кӕны, ӕрмӕст мын удӕнцой хӕссы. Хъизӕмар дӕр хатгай вӕййы. Адӕймагмӕ ӕнкъард хъуыдытӕ куы уа, стӕй уӕд царды цы цӕуы, уыдон дӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуой, ӕмӕ дӕ зӕгъын куы фӕнда адӕмӕн, афтӕ ма кӕн, уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, зӕгъгӕ, уӕд кӕмдӕр уый гыццыл хъизӕмар дӕр у. Фӕлӕ фылдӕр хатт куы ныффыссын, стӕй мӕм уыцы фӕндон куы фӕзыны, уӕд мын удӕнцон йеддӕмӕ ницы вӕййы. Ер афтӕ фӕзӕгъынц, цӕмӕй, дам, поэт кӕнӕ фыссӕг зӕрдӕргом уацмыстӕ ныффысса, уый тыххӕй хъуамӕ бавзара цавӕрдӕр тыхджын ӕнкъарӕнтӕ, циндзинад уа ӕви зӕрдӕйы рыст. Ӕрмӕстдӕр уӕд ис мӕнӕ афтӕ ӕргомӕй цӕуылдӕрты дзурын. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у. Цӕгӕйдӕр афтӕ у. Хус хъуыдыты дӕм куы уа, уӕд дзы ницы хуызы райгуырдзӕн ӕмдзӕвгӕ, мӕм афтӕ кӕсы. Стӕй уӕд прозаикон сфӕлдыстад дӕр нӕ рацӕудзӕн. Уымӕн ӕмӕ дын дзы уыцы ӕнкъарӕнтӕ куы нӕ уа, тыхджын ӕнкъарӕнтӕ, маст уа кӕнӕ цыдӕр ӕхцондзинад, хъӕлдзӕгдзинад куы нӕ уа, уӕд дзы нӕ рауайдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ. сфӕлдыстад. Ӕмӕ афтӕ кӕсы. Хъуамӕ уыдон абухой, нӕ? Уыдон хъуамӕ абухой. Цас фылдӕр ӕрбацӕуой уыцы ӕнкъарӕнтӕ, уыцы хъуыдытӕ, уыйбӕрц, уыйбӕрц де мдзӕвгӕ уыдзӕн ахорӕнджындӕр, куыд ӕй зӕгъон, аивдӕр, тыхджындӕр, аивдӕр, тыхджындӕр ӕмӕ стӕй уӕд адӕймаджы зӕрдӕмӕ бахойдзынӕ йӕ дуар ӕмӕ уый дӕр байгом уыдзӕн. Хатгай ахӕм ӕнкъарӕнтӕ ӕрбацӕуы адӕймагмӕ, тынг тыхджын вӕййынц. Мӕ мӕ тынг фӕфӕнды ныффыссын, афтӕ рӕсугъд куыд уой, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый куы рауайы, ӕмӕ де нкъарӕн ӕцӕгӕйдӕр ӕй куыд ӕнкъарыс, ӕмӕ дӕ цы фӕнды зӕгъын, уый куы ныффыссай, уымӕй ӕхсызгондӕр ницы вӕййы, мӕнмӕ гӕсгӕ, фыссӕгӕн дӕр, поэтӕн дӕр, мӕнӕн дӕр. Мидӕмӕ? О, Сӕрмӕт. Дӕ бон хорз, Сӕрмӕт. Цыдӕртӕ та нӕм ӕрбахастай. Цалдӕр мӕхи бацӕттӕ кодтон ӕмӕ кӕсисты Тынг ӕхсызгонӕй сӕм кӕсдзынӕн, Сӕрмӕт. Уӕд мын ам бадӕм. Мах уӕлдай цин фӕкӕнӕм, мӕнӕ редакцимӕ ӕргом фӕсивӕдӕй исчи йӕ уацмыстӕ куы ӕрбахӕссы, уӕд. Ӕмӕ куыд нӕ цин кӕнӕм, дарддӕр литературӕйы фидӕн уыдонӕй аразгӕ у. Куыд зонӕм, афтӕмӕй, хъыгагӕн, литературон институтмӕ рагӕй дӕр ничиуал ацыди ахуыр кӕнынмӕ Ирыстонӕй. Уый сахадыдта хорзырдӕм нӕ ирон литературӕйыл. Ӕмӕ ӕрӕджы уыдтӕн Мӕскуыйы Горькийы номыл литературон институты. Ӕмӕ нын загътой, кӕд гӕнӕн и, уӕд иу курс ӕрӕмбырд кӕнут, баныхас кодтам ӕд уыдонимӕ. Ӕмӕ Сӕрмӕты зонгӕйӕ, Сӕрмӕт, зӕгъын, цӕимӕ уырдӕм ахуыр кӕнынмӕ фӕцу. Ӕмӕ фыццаг ахӕм фсӕрмыгӕнаг у, фырнымд у, раст диссаг. Ӕмӕ ныхъхъуыдытӕ кодта, фӕлӕ йӕ ӕмбӕрстон, йӕхӕдӕг дӕр ӕй мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмбары, уый йӕ фӕндаг у, уый ууыл ӕй ацӕуын хъӕуы, уый. Ӕмӕ разы дӕр сси. Мӕн ныфс ис, Сӕрмӕтимӕ Ирыстонӕй ма курдиатджын фӕсивӕд кӕй ацӕудзысты иу къордӕй литературон институтмӕ ӕмӕ цалдӕр азы фӕстӕ кӕй ӕрыздӕхдзысты Ирыстонмӕ, кӕй фысдзысты сӕ уацмыстӕ ӕмӕ афтӕмӕй кӕй бахӕсдзысты сӕхи хуынтӕ ирон литературӕмӕ.